Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Toyamba ndipeleke ulemu kwa amene akuyimirira amfumu akulu atsabango, ulemu kwa Interim Secretary General Happy Kondowe, komanso Treasurer General Maina Zitwere, Director of Campaign Anoma Nyerenda, Madamu Gwanali oyimirira Azimai, Madamu Nazitwere, ndi amene atipempherera akulu nonse, amayi ndi abambo. Choyamba ndikuthokozeni kwambiri nonse amene muli pano chifukwa chobwera kunoko. Mulungu akudaliseni aliyense wachoka kwawo payeka kubwera kunoko kusonkhano kuno. Mumve kuti sindingochitenga chinthu chamasewera kuti taonani anthu amene abwerera kuno, taonani amene anthu abwerera kuno. Mwabwera kuno chifukwa cha chikondi, mwabwera kuno chifukwa muli ndi cholinga. Mulungu akudaliseni. Mukamachoka pano mudziwa chifukwa chimene tasonkhanira pano. Ndiyeno poyambirira kuti aliyense amvesese chifukwa chani sizitithandiza kumayankha amene akutilankhula chipongweyo. Ndikuwuzeni izi. Mmakukamu mukudziwa inu muli agalu. Muli agalu. Agalu ndi manena nayi zonse, agalu alipo amitundu itatu. Galu oyamba amakuwa akaona chinthu choopsa amakuwa. Galu amene yamapasidwa ulemu chifukwa amakuwa, waona wakuba, waona chodabwisa amakuwa. Pali galu wina wachiwiri amakuwa chifukwa choti wamva. Woyambirira uja amakuwa waona. Wachiwiri nayenso amakuwa koma sanaone tu kanthu, koma wangomva kuti zanja kutani akukuwa. Ndiye makuwidwe yake amakhala osiyana. Tingakhale wakumvawe umadziwa kuti galu uyu waona kanthu, uyuyu angokuwira nyenwa. Galu amene amakuwa kuti nzache wamva kuti nzache akukuwa, apita uku chifukwa sakuna chani, sakuna kanthu. Ndiye pali agalu ena, gulu lachitatu, agalu amene onje ndi ovuta kusatenga bwino yozungodwala mutu ndiponso sumagona. Agalu amene amakhala kuti ali kusidya amba galu wachiwiri akukuwa, ndiye nayenso amapanga join, ndiye amakuwa mwa style monyada. Kimampangisa kukuwa monyada, kukuwa ngati kama mwaje ulipa mabreki, kwa hiyo nakuti chimene akukuwacho osakutiziwa. Ndiye amakuwa ndiye munthu uzikazuka uzikalibana ndi galu amene akukuwa kuti wamva zimene sana ziziwe. Munthu kumakhala ndi ulemu ndale ndi zimenezi, koma tisayiwale Amalawi kuna kuti siku lina lizakwana Mulungu azamweruza aliyense payika. Ndinamva chisoni ineyo
kuti anthu akuti afuna loye mboma. President Professor Arthur Peter Mutharika anali president wa dziko lino, analamulira dziko lino. Titha kukhala kuti tikusiyana maganizo pandale ndi Mutharika, koma sungaime pano nkuyamba kwa munyodogola Peter Mutharika ngati ni size yako. Ndiye ndimuuza aliyense pano amene ali wodi ya Zachi alibe mulandu. Musaelekeze kulina mwano abakiri muluzi, musanene mwano kwa Peter Mutharika, musanene mwano kwa Joyce Banda, musanene mwano kwa Mutharika onso. Kananji a president emene alipowa ndi malaulo, ndi malaulo. Muntu wankulu ndi muntu wankulu basi. Ndiponso usaganize kuti ukatukwa na Chakwera, ukatukwa na Mutharika, ukatukwa na Muluzi, ukatukwa na Joyce Banda ndiye kuti ya inezo ni ndale Mulungu sangalembe. Oyi ukazipeza. Ndifuna ndikupempheni nonse odi ya Zachi alibe mulandu. Mulemekeze ma president athu onse, ma vice president athu onse, osachita mwano. Tili pano lero wina amanina pasonkhano ali ujama yenda misika kumathandiza anthu za business Mzimbe Masamba amene ujandi manganya. Mukumbaiti akunena kuti atine manganya akuuza gulu la wanthu pasonkhano. Ndiye nena kuti kumene kwatu kuli misala. Misala aje ndiyo nena kuti kodi anthu amauzidwawo zoti ndine manganya samaziwa. Ndiye munthu wanzeru zake ndikuona pasonkhano kumaubantu amene ujandi manganya. Ndiye ndikufunsa kuti asaziwa ndani. Amene Mulungu wakumwamba amanong'oneza achilima kuti anditenge ineyo ndikhale running mate wawo. Mulungu zoti ndine manganya samaziwa. Achilima zoti ndine manganya pondipasa running mate samaziwa. Achakwera pondipasa unduna ndikunditenga kala vice president. Mtuzwa Achakwera zoti ineyo ndine manganya samaziwa. Sopano tinene kuti Mulungu wakumwamba achilima Achakwera onsewo opanda nzeru koma iwowo ndiye ndikaona ine mati Kasongo kuti ndikuuzeni kuti ichichi ndi chipani. Chipani cha odi ya Zachi alibe mulandu. Sichimasangalala, sichimawombera manja, sichimanyadira masapota. Timanyadira anthu amene analembesa ukavota.
convoy ya magari moto. Sindinalowe kukayang'ana kuti ndikale vice president. Sindinalowe kuti ndikakale nduna. Ndinakalowa kuti ndikathandize anthu. Ntchito imene Mulungu wakupasa osamayinyozesa. Lero ndine vice president wa dziko. Mama nditokhala ndi udindo ochepa, koma pamaso pa Mulungu udindo ochepawo ndi waukulu. Cholinga changa si udindo, cholinga changa ni ntchito. Nkuona pakali pano ndikamakhala mu mtima mundimanjalira kuti Ambuye Mulungu zikomo chifukwa manambala a anthu amene alembesa auli azake ndi malaulotu. Ambiri aja amangona anthu abwera ambirimbiri ali koma ndiye uje masintha yalankhula kuti waziwa anthuwo. Ndikamachoka pano tipanga show, tipanga chani? Ndikamachoka pano ndiyenda pansi ndakana apo ndiye nonse amene mwalembesa ndikati tiye ndimvaye ziti. Ndikuuza ndi kuchizungu, I'm not a stupid person. No. Ine ndimakhala pansi ndikuganiza kuchipatala kuti umuziwe kuti patient akudwala chani, umumvesere nkhani yake, umupime, ukhale ndi chidwi chomvesera. Majaji, maloya, madokotala musaone amakhala penga topusa olwazibusa kuti amumve munthu kuti fodi uyu akuti chani. Ine mboma nditalowa ndakhala ndikhala kumvesera, kuyang'ana vuto la mdziko muno ndikuliziwa kuno lomwe. Ndipo ndikuulira pakali panopa Achakwera akanakhala munthu wina sakanandilola kumachita zimene ndimachita. Mukundimva? Achakwera akanakhala munthu wina kapena kangati akanganya ena aja sakanalola kuti ndizichita zimene matani ndimachita. Lero ndikufuna kuti mudziwe kuti tabwera kuzagwirizana, wina asakulandeni hope, chikhulupiriro, chiyembekezo. Dziko lino ndikukuwuzani lero ndili ndi moyo silizakhala chonchi mpaka nakale. Dziko ili silizakhala chonchi mpaka nakale. Chimene machita Satana ndikumulowa munthu wandaleyo ndikumakuwuzani kuti pano tu Malawi sizatani sazatheka. Malawi widu waunongeka. Malawi ayi. Malawi uyuyu have hope. Mukhale ndi chiyembekezo ndipo mukhale ndi chikhulupiriro kuti Malawi atani kwadi azimayi inu. Umphawi ine ndimauziwa. Umphawi ndimauziwa. Anthu amatha kukhala nyumba mwawo ndikuzuka usiku manja phu kuti agone kulephera. Ndikumanena kuti kunja kusache, akuopa kuti kuja kukacha apanga chani. Amene akunenayo kuna kuti amayenda misika kumathandiza anthu za ngongole. Ine ndimangoti Ambuye tamukhululukirani munthu. Nkhani za ngongolezi zitatu kuti chikole. Ndikulankhula mmene tikuuziwira umphawi ndi a president ndikuti koma anthu enawa tikamati chikole alibe, iwowo ndiye chikoleyo. Iwowo ndiye chikole, alibe chilichonse. A president ananena kuti ineso ndimaziwa tiyeni tipange program yochedwa vuka matope.
Azira ndira anthu nifi yopanda chani yopanda chikole. Ndiye wina asinyamuka lero amene uja amayendera makomo uja ndikumakupasani ndalama ndikumapangaza kuti amene uja ni manganya. Chimene ndifuna ndiyankhepo pang'ono muta kumadabwa kuti ku UTM ku amandidanja amene akundidawa amandida chifukwa chanu. Mukayang'ana pa Genesis 37 verse 3 kumapita uko muona kuti Yakobo anamusokera mkanjo mwanache ndani Yosefu anamusokera mkanjo wokongola wa maluwa mwanake anachita kupemba wamusokera akulu wache abale ache onse anamuda chifukwa chani mkanjo. Koma mkanjo anapempha ine tundukuzeni mene ndi maluwa UTM. In fact UTM anaipanga ndi Achilima, Akambala ndi ineyo atatu. Anzatu aja onse aja sikusala ofunika anagwira ntchito zabwino koma tinaipanga twangati atandipasa ineyo kukhala running mate ndi madabwa kuti ineyo running mate ali nje namba kudedwa ndakalipiridwa ngati mwana zonsezo ndimangozisiya ukuku kuti mkudana ndi ine nalilira udindowo koma zonsezo ndizopita kumbuyo tiyangane chani kwadi isogolo odia zake chibani cha odia zake chifuna chilimbane ndi mtu woipa. Akanakhala kuti nikauza president achakwera zazimene ndikufuna maganizo anga mane ndikuonera akati azisusa osandipanga support ndikathawamu mboma ndikathawamu koma I'm getting the support nkona ndi magawa fetereza kupita kumalula nyumba za wanthu koma nozo sezo ndizabwino koma sisi tafike penipenipo chifukwa cha munthu yondani munthu ndioipa akataipe mboma mu nkhani ilipo ikupangisa boma kusapita kusogolo. Manifesto ya Bakili Mulusi ikanata kukweza ziko lino. Manifesto ya Bingu ikanata kukweza ziko lino. Manifesto ya Joyce Banda ikanata kukweza ziko lino. Manifesto ya Peter Mchaji ikanata kukweza ziko lino. Manifesto ya Bwana Chakwera ita kukweza ziko lino. Boma muntu ndikupasa ni chisanzo muntu kuipa kwake nako mwachisanzo mayanga ndiri wang'ono akamapika nguku ya mangopedwa kumene sankati ndi matenga ndineyo mwana osiriza ndatenga zankati ndiye amanena kuti tasisonkezera ndiwozi ndani makhala pondeka mawu oti tazisonkezera ndiwozi ndi mawu oti amandiuza chifukwa choti khulupirira mwini ndiwo wamukhulupirira wosonkezera munimva mwini ndiwo wamukhulupirira mwana wake sonkezera chani kodi ndiwozi ndiye ine ndile munthu unaneso ndati odia zache ifuna itane ndi chani kodi munthu woipa mboma ndiye ndimatenga matumbo anga aja ankuko wasukasuka ndiye ndimapita ndikandodo ndumata kusola makala pasibaja ndikutenga matumbo anga pasibaja ndikutani kodi ndikumaocha ndiye matumbo amakala ndi mazi ndikaza makala ambiri ndaba ndafumula moto wamba kutani
Maya kama bwera iwe. Wachimisa moto huu. Wachima. Ni maocha matumbo. Odi adie ndani. Odi adie ndani. Kumakala ntima ozikonda. Ndisadigirire zote antu adie zo onse. Koma ndiyo chepo zanga. Ndidie ndani kwa di. Ndema yanga mandi nyapula. Chifo chondi nyapula. Ndinasiya. Uononga moto. Wopikira ndiwo zote adie antu ambili. Leronso. Ndukupasani chisanzo. Chakwera. Kutereka. Poto. Waikamo chitukuko. Antu amboma ena. Ama tokosa pasipo. Ndukumatenga pozao. Zaiwo. Zoti chitukuko chipite kwa aliyense. Akukaza nani kodi? Zaiwo. Ngani ili pano. Si manifesto. Ngani ili pano. Sikuti mboma mulibe mapolisi zonse zilipo. Muchizungu akuti doing things right. Kupanga zintu moyenera doing things right. Ola wina sama kuyangane. Kasesa nya papa. Sesa. Sesa makulupilika. Olosa kukona. Koma wena sesa. O sesa baja akusola lapo basajaja. Kana nani kodi? Mboma mu zitu zili buno bwino zokunga buno bwino. Vuto musana mizido ndili momo. Ndine vice president. Komanso bwana anani sanka kukala Minister of State for Public Service Delivery. Ndima kumana. Nduna ili yonse ndima kumana nayo. Chive kwenda banji. Masivo sefa kwenda banji. Ngati kapitalo. Ndendi kumaona kuti hii. Muli antu abwino ambiri mboma. Antu opempera. Koma muli antu ena. Ocha matumbo. Pamoto wa ini yache. Matumbo wache pamoto wa Mulungu anamungamba kamosi anamutibula kamosi ndukukwera pachani kodi ali paziko la pasi pano ndeno apa kumauza ophunzira ache kumaononga mmaboma ndiye odia zache chimene ifuna kuona ngati munthu waba akakale kuti kundende okuba kundende osagwira ntchito bwino kuchosedwa aliyense amene akuononga mboma achoke chifukwa akuba nthawi ya Malawi ndalama za Malawi chimenecho ndiye vuto lalikulu musanamizidwe ndikupasa ni chisanzo ena azingotani ngolankhula kundilande kuli bridge ya Nasolo azungu anabwera kuti azamenge bridge imene yoyo analephera chifukwa anthu akuba akulu amafuna chani kodi ndalama ndiye ananyanyala anapita ndili kundilande mkulu wayang'anira musika mundilande chance anandiuza ndapita ndakalankhula kwa president akuti zoyipa twisi chitapo ni kanthu do something tiyapeza azungu amene wawo tinapeza kwa dandaulira ananda kuti a vice president kuti thandize kuti bridge tiamangira anthu koma mbamba zija isatisokoneze kuti akubwera mmeye mwe uno kuzamanga bridge imene bridge yo inakhala mangidwa kale koma anthu ofuna kuocha matumbo awo pamoto wa ini yache Blantyre a president akhala kusegulira High Court Commercial Division inangokhala iwo akuti kuti koti iyi bwanji ikuchedwa ndinapita kwafufuza pa udindo wanga monga Minister of State for Public Service Delivery kupeza kuti kuli akanganya ena akuocha matumbo pamoto usakhala wawo
Dapa sampuno mapama a president mwezi uno akata ngodi akasekulira bwezi izi atasekulira kale muri zichukuko zambiri msiko muno zikanakhala zitapita kale koma anthu oyipa ndiye odiazachi alibe mulandu sakuyanga na udindo akuyanga na ntchito yoti amalawi akhale pabwino amalawi akhale pabwino mmabwera panopo kuvina muvina muzipita mukakafika sopano mukakafika mukati fuso ife ndife odiazache tidya chani umakhala odiazache ulibe chakudya doing things right amene sagwira ntchito mene amutumira odiazache akuti amene wowo achosedwe kugwirizana odiazache ifuna tizigwirizana osati uyo mtumbuka uyo mulomwe uyo mchewa zilibe kanthu zimene zijazo ndiponso kumakhala kunama inuyo ndi mafuta nayi zonse anyamata mukafuna kufusira nsikana mumafusa kuti kodi ndiwe mtumbuka kodi ndiwe mulomwe umaziwa utafusira kale chifukwa ndi Malawi mzako tikondane wina ndi mzake chimene chimafuta Malawi kuno nchonena kuti ichi nchofunika kwambiri ndi chinene anthu ena akusokosa kwambiri tiwina mwazi wafanya yake chifukwa chonena kuti tasiyana ndi mpira umakhala ndi raundi ya chipulula maule ndi manoma akafika finals ndiye kuti ena onse wadani kodi agwaigwa koma na ikakhala nkhani ya ndale aliyense amafikira finals aliyense amafikira mchani finals palibe za chipulula ena kuyenda kufika pansika apeza ndo alilio njuju wasatira kusika lunzu yalankula kwa ndikezo ndo wasatira manambala amene alembesa kuti akuvoterani ndi angati ngo saziwa amene ajao ndikunena izi kuti asativutise maeria alibetu abale maeria anthu ajalibe sili kwa chula iyai maeria alibe ndizapa Facebook basi maeria alibe ifeyo mai bwana ali muli hapa akondowe muluku leroli inetu ndikuziwa kuti tilina wangati amene alembesa ambia zake ichifukwa chachena madandaula kuchinji kudedza bwanji sitibwera tiyayi ndingofuna amene ozungulira kunokoka abere ine enanu ndikakupezani kuti komeko sindifuna kufika pano kuona kuti koma ndiye chikhwimbi nache lotenga kudedza kunchizi kuchinji kukasungu hiyayi aliyese ndikampeza kumala kuti na kwao koma ndikuthokozeni nonse audiazache manambala athu amene talembesa ndikugona ineyo tima uli chani kodi uli mbalo ineyo asakunamiza ni munthu imeneyo kunamizidwa kwa kula Isaki atakalamba Isaki wakalamba
Anali ni mwanake Esau ndi Yakobo. Esau wapita kuchile ukasaka. Yakobo wavala zovala za ndani. Esau tu ubwea afane ndani kodi. Esau ndikupita kwa mbweje ukaba jani kodi. Madaliso. Ndio ndifuna ndikuchenjezeni Amalawi. Mumuona Yakobo akuyenda enda atavala za Esau. Inu kumaisa kuti ndi Esau. Yakobo akuyenda enda ndikumana makuti yeye ndani kodi Esau. Esau anali Esau. Ndio safanana. Tilankhule zinthu kuyang'ana anthu akufuna chani. You cannot win. Ni propaganda. Komanso ndamba chisoni kana anaiwala kundicho sapa group ina yake. Anaiwala kundicho sapa group zose zimena kula kupanga na ndi pompo. Nina ndio za usiku bali. Chimena afuna kuchita ndadada sapanga ifatona kuti ndaulula. Akuti tinapanga zija za makandulo zija. Ndiye mpaka lipanopo zinakangati zato pesa anthu. Ndiye mpaka lipano kusogolo kuti yambe makandulo. Makandulo akupanga target ndani? Akupanga target ya president. Akupanga target ine. Ndikumaimba nyimbo zao. Akuti ineyo ifa ya Chilima ikundikuza. Ine ndiye manena kuti hii. Chimene sindima yankhira ndi chimozi. Chimene sindima yankhira ndi chimozi. Ndichonena kuti kunja kuno kuli Mulungu. Kuli ndani kodi? Kunja kuno kuli Mulungu. Acha kupanga propaganda mena ngapangire. Amauza tu Achilima. Bwana amene munchose, amene hii disfy wa kongresi munchose. Amanduza ina Achilima zipena mama kula disakuti. Komanso ndikuuza ni pano. Ku UTM lero ndikuuzeni. Kuli anthu awiri amene ndikudziwa kuti amamukonda Chilima kuchokera pasi pa mtima. Sana munenepo china chilichonse ndikudziwa. Mwina kapena kumbaliko. Koma chingakale anthu awiri amene wao ndine lero sitigwirizana pandale. Koma ndimadziwa kuti awawa amamukonda Chilima, akamalira za Chilima awawa ni nazona, awawa sana mpange Chilima chipongwe. Anthu wache ndi awiri. Ndina ni vice president. Ndimaenda ndi Achilima. Zambiri sindimanena Achilima nakagona. Simafuna kunena. Koma I want to tell you this today. Ku UTM there are two people amene amamukonda Chilima zenizeni. Woyamba Kwesi Msusa. Mukazama zina kuti Kwesi Msusa amene yoyo ime ndi pamaliro kuyang'ana umadziwa kuti uyu ifa yatani uyu yamukuza. Wachiwiri sindikuiza naye pandale ndiye Newton Kambala. Awiri amene wao these two siningane nere chipongwe ifatu iwo ndine lero sindikuiza na pandale. Chilungamo chache, they are the people that stood by Chilima. How is on say? Enaja. The others muyesese inuyo muchite bwino mukalwe kumwamba mukamfuse Mulungu kuti Michael Usi anati Kwesi Msusa ndi Newton Kambala mamkonda Chilima zenizeni. Kodi nanga enawa mukalira ndilekeza pomwepo Musa na bizidwe akamakama za pilipili mambo yangana inuyo lero Chilima anamukonda akamwalira sama mukonda ndili nazo ineyo koma ndimana kuti ambuye akhululukire koma ndizoyipa kumapekera tunkhani zonyasa. That is not good. Ndiye inu kuti muzingalula musangalule asiyeni iwonso ndi ana Abrahamu akhululukireni. Ndiye no ndikudziwa kuti muna madaba kuti kodi maka akulu apo lya zache manambala mkuzuwa amene alembesa ulya zache. Kodi simuima pano kha? Kodi sitiima ife toka ndikugwedeza ndikugwedeza? Ndikuuza this.
musiyeni mulungu akale ndani ineyo chiyambire sindimalirira udindo ndimalirira ntchito tukumbana ichi alliance samakale kuti ine chipandi ndikusogolera ndine munditenge ine iyayi alliance iziti mfundo zathu ndi mfundo zanu zitani kwadi zigwirizane mfundo za ife ndi mfundo zanu zitani kwadi zigwirizane ikalapo nthawi tipanga manifesto oti tikuwerengere tili nawo atulankana abwere tiwerenge chilichonse and why zimenezo tipanga kusogola tizaulusa ndi angati amene alembesa audia zache alibe mulandu osa jijirika osa kukuluma musiyeni mulungu akali tani kwadi amene alembesa ndi angati yayi sisani manja angambe kupangira ndi jealous omaliza mukakhala muzinyumba mukumakhala pasi pendi kumakambirana mukaona sio utakumbika watibuka kodi boma limene lisa umene huu muzizifunsa kuti sio umene anakonza ndani unayenera utatibuka lero anaukonza bwanji ndalama zinaenda bwanji chifukwa ena sakuziwa zimene analabisa muzizikambirana msogolera yense kumkambirana sogolera yense kampeni ikakundika tiyamba kukambirana zatu uyu mwakuti ngati munga iwale zonse mukumkwira zinthu ziwiri zazikulu 1 audience zache ikuti ma documents mapepa na mboma zilimo woipa ndi munthu tilimbane ndi munthu you should do the right things apange zinthu zoyenerera ziko ndani kodi likwela si mapepa na iyayi koma munthu chachiwiri tiyeni tukondane musadane ndi munthu facha ndale musatukwana sogolera kale alembekezeni ena amandiona ngati ni wachabe amaganiza kuti ndikanakhala munthu wombedwa manja ndikali mziyambana ndi achakwera madziwa vice president kungoyambana ndi president wake dziko lionongeka madziwa dziko lionongeka ena madikira kuti ndabwera pano akuti akangalula lero ndingalula chanicho ndingalula chani kungalula kwa ine ndikuti nakuti anthu opanda mayina anthu osauka adziwa kuti dziko lindilawo musanamizidwe abwera akulu ndikubwera kuli njala kuno tauna ndi bomali akamaliza ngokwera mgali moto ulendo mimba zawo zili kuno akuoneka kuti ndiodya bwino amakusira ndi chakudya ayi nchita makutani kodi kulangula kampeni ya chaka chino osangotengeka osangotani osamuda munthu chifo chetu kwina wache akumuda ayi tikambira na aliyense uyu ni ndani anthu a mulungu ine ndikufuna mafuno abwino mapepa anu avoti mwasunge pabwino ndikazangoti yomweyo ndikati muti yomwe abale mulungu odziwa kudalisa okukondani mukondeswa anzanu osati kwaona DPP ndikuwaona kuti adani anu ayi kuona MCP adani anu ayi kuona PP UDF even na UTM ndi abale anu mulungu mumusiye akale chani kodi mulungu dziko lino pa 16 pakala president mulungu angotere mulungu angotani kodi koma 2025 pa 16 kuzakhala malaulo
pemperero gari. Ambuye akudaliseni muyende bwino mukafike bwino tizipemperera na midandi zake zonse zikatha pa dziko lapansi tikalowe kuti pakali pano asinje music akatha kupemphera ndiyenda pansi ndikufuna angoona muziyenda monyada music ikutani mwadi ambuye akudaliseni and then we will decide. This is not so your relationship with the president, forming your own political party, he's vice president at this point in time? Not at all, not at all. He is president, he was in an alliance with other parties, so what has changed? Nothing has changed. There are people you are saying you don't want to see in government. How are you going to remove or uproot them? It's a system. The president and myself, we are in agreement that we don't have to keep people who are destroying the government. So it is very, very clear. Well, that's up to people's judgment. I'm just doing my job. All right. Thank you so much, President. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.